Mae arweinyddiaeth a rheolaeth dda yn rhagori ar dargedau, elw ac elw sylfaenol. Pobl sy'n bwysig. Mae'n ymwneud â sefydliadau sy'n llwyddo ar bob lefel. Mae'n ymwneud â meithrin a hybu twf. Mae Coleg Gŵyr Abertawe yn deall hyn. Mae'n cyrsiau'r rheolaeth ac arweinyddiaeth wedi cynllunio i weithio gyda chi a'ch pobl chi. O bobl sydd yn weithio fel rheolwyr i uwchreolwyr. Mae gennym lwybrau dilyniant addas. Helpu eich tîm i feistroli sgiliau a thechnegau rheolaeth cyfredol yn ystod cyfnod heriol. Rydym yn cynnig cyrsiau a gydnabyddir yn fyd-eang gan y Sefydliad Arweinyddiaeth a Rheolaeth a'r Sefydliad Rheolaeth Siartredig. Mae'r cyrsiau wedi achredu'n llawn, wedi eu hariannu'n llawn ac yn hyblyg, sy'n golygu gallwch eich cwblhau ochr yn ochr a'ch swydd bresennol. Dysgwch yn Ysgol Fusnes Plas Geti ar ei newydd wedd. Gadewch chi'n staff addysgu eich ysbrydoli. Rydym ni eisiau mynd â chi i ble rydych chi am fynd. Dysgwch, cyflawnwch dwf a datblygwch gyda Choleg Gŵyr Abertawe.